lein ymosodol i'r Quins ar linell gais Casnewydd. Un fach glyfar i'r ffrynt. A nawr y blaenwyr yn torchi llewis. Cadw un dyn. Welwch chi Rhodri Davies yn mewn o'r yna. Rhoi'r cyfarwyddyd. Parhau i gadw i ymlaeth y blaenwyr. A taro yn erbyn y mur di yna. Amddiffyn Casnewydd ar hyn o bryd yn drefnus. Mae Bale yn tasgu allan. Phillips yno. Y clo i gymoni. Rhys Fawcett yn plymio am y lein. Y cais agoriadol yn dod i'r tîm cartre. Scrum Dan Gysgod. Pist Casnewydd. Mantes yn cael i'w hare. Lewis Millen yn troi allan o'r dacl. Yna ni ben, ond Sean Evans, y capten sy'n yno i gymoni. Rhodri Davies yn twrio amdani. Braich y dyfarnwr allan eto. Davies ar bas. Gyflym allan at Gabe MacDonald sy'n croesi am ail gais i Gwins Caerfyrddin. Scrum sefydlog i'r ymwelwyr. Welsh allan â hi. Jack Lloyd yn hepgor at Carwyn Penny. Yn gwthio'r dacl gyntaf o'r neilltu. Yn cael ei lusgo i'r llawr. Welsh. Bale yn gyflym. Casnewydd, Chwaraeon ddwfn. Ddim yn croesi'r llinell fantes. Newid cyfeiriad. Cofi Rhys sy'n torri drwodd. Y bas ola'n dod i'r ysgellwr Morgan Williams. Yn cael ei lorio ond yn croesi. Am gais bendigedig i'r ymwelwyr. Welsh eto'n Chwaraeon ddwfn. Jack Lloyd ar gic letraws at Galton. Ond trio roi'r gic drwodd. Mae'n aniben. A Quins Caerfyrddin sy'n torri. Y gic drwodd. Lawr i ddwy ar hugen. Casnewydd. Jack Lloyd sy'n ôl na'n bugeilio. Ond y gic yn cael ei tharo lawr. Rhodri Davies yn o'i gasglu'r brwsion. Man o ddynion dros ben. Iestyn Richards. Isaac Young, yr eilydd fachwr yn croesi am gais arall i'r tîm cartre. Casnewydd. Yn cario, yn cadw un dyn. Langton Cryer yn nawr Langley'r bachwr. Y bas allan at Hunter Ward sy'n torri'r dacl gynta yna mewn yn ddwfwn i ddwy ar hugen y Quins. Y bas allan at Lloyd at Penny yn torri'r dacl a chroesi. Casnewydd, nôl ynddi. Roach, symudiad at ganol y lein yn gweithio ddi nôl i'r bachwr. Dan Gesel Langley a'r bachwr sy'n yn croesi hefyd. Gwaith Penny Gamp gan flaenwyr Casnewydd. Mae cyfnod da o bwyso fan hyn gan Casnewydd. Yng nghanol pob dim da Carwyn Penny. Welsh at Lloyd yn rhoi'r gic drwodd. Galton sy'n cwrso. Iestyn Galton am y cais. Casnewydd ar y blaen am y tro cyntaf. Wel, dyma fydd cyfle ola Quins Caerfyrddin. Mae'r cloc na wedi troi'n goch. Davies yn twrio amdani. Price at MacDonald. Mae'r bas ola'n dod i Thomas Williams am y cais. I dynnu Quins Caerfyrddin yn gyfartal gyda'r trosiad i ddod. Pwysau enfawr ar ysgwydder maswr ifanc Ellis Price. Wel, mae'n agos, ond wedi gwthio ddiheibio na, mae'r baneri yn yr awyr. Y trosiad yn gywir ar dathliadau, a'r Barc Caerfyrddin yn dechrau. Quins Caerfyrddin sy'n mynd â hi o 8 pwynt ar hugen i 6 ar hugen.